Хакасия Дашанур Аразнага Отера Эстрада Аргамерии, Пюль Туртинжи Хатиер Тарше, Андара Лазарлар, Турциядан, Сербиядан, Таджикистанан, Крымнан, Пазада Пасха Хазналарнан Келган Харх Ус Аржи, База Унбер Шархжи. После того, Бинга пресс-конференция, Хакасия Дау Культура Министры Светлана Окольникова, Марага Келган Алжаларнан Стоп, Аймах Шерлерна Келган Ажаларга, Дурдюдер Тель Алзып Таназарга Алган. Көздімге Казахстанның, Пазапашкартастанның сарын жылары, от ұрына шалсай ханып келшелер, бірі артистер пісер, пастағызына келгенер. Ше фестивальны төстен күрлерге бұ марығы үшін алғысты сарын шытырганар. Пүнгі күнге келістер сарынлар номинация кергіміз. Нәр шеттер хантыр залар, хайдақ стейл, жанр хостырышы, ше ол болзын, хайдеде болзын, постшонның, постылының пазылғын, мировой хиттарны біз хият астапшағыз, хайде мұндақ ұлық шоу-проекттар да бар. Андық немеледі біз тұзалын мен жеріз, че бүнгі күнге келісті сарынларды біз алшабыз. Аймақ шонларына біріктіршеткін ұржылар маринді, көрік жылырны аптан кізе алын жасайық болар. На технологиялар шутасға керіштіршеткінді, көніне кірген сарын жүр үшін телефон пастыра үн перебізірге ұлдай беріше. Мінді біздің науындай пазы пірсе ол прямой эфир болар. Біздің генеральный информационный партнер, кем РТС, я губернатор каналы, оңдай Фершевске, СМС-голосование болар, я хайда идет про Россия, шарадылша үнберерге, я кемнің үшін. Илік біз шитон шиты төрт санлық номер алшазын, анда аның СМС-кады отыр проектері пас бісазын, и кем хайдақ немес тестеге номер адапшазар. Отыры Марах фестиваль 3 күн ештар. 10 июнян пасте 12 июн хатері. Мынды гран-при ұтқын кізе 150 мүн ақшалық сайық берілдар. Анарда Хакасиядағы шұтығы жыларға, оға аппай программалы ойын көріп аларға, мұндай азылша.